Anhte akyu shawng hpyi ga. Chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra htum ai Karai e, na a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni, mungga hpe e lu la nna, kabu let nhtoi masat hkra rai nna, nawku hpung shagu, Chyum laika masat laban hpe galaw nga ga ai re. Dai ni shang lawm ai hkum ngau shagu mung, mungga hpe madat la rai nna, n-gun ban la lu let, tatut sak hkrung lam hta jai lang lu ai ni byin tai lu ai zawn, gin shalen na Wa shayi sha n-gup shing let shinglau mahkra mung, shawng nnan kaw na ka-ang ngut kre ten du hkra, tutnawng e sak hkrung lam hpe lam woi ai, dai Madu Yesu mying ningsang hta e, aten ahkying mahkra ap nawng kyu hpyi ai law. Amen. Shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai ngu, mungga ang shagu, hpa baw hpe sha hkam la lu a ta nga jang, Karai Kasang anhte sak hkrung lam kaw e jaw ai assignment hpe shat lai lai lu ai, dai ngut nna sakse hkam lu ai, ahkaw ahkang langai re ngu na galoi mung hkam la ai, rai jang gaw, dai ni gaw laklai hku na Bible Sunday re ai. Ndai Bible Sunday, next slide, chyeju. Mungga ang ai nga hte, ngai na bawnu kaw, hpa baw bai mungga yaw nga shara shatsam ai hte, hpa baw hkam sha wa a ta nga shaloi e, mahkawn anhte Chyum jawng lung jang, ndai hermeneutics hte exegesis, no, exegesis hpe sharin ai class kaw e, mahkawn ai ga langai hpe ngai bai dum ai re. Dai gaw, laika ka mahkawn author gaw num rai nga i, Lindsay Shezo nga author. Dai ngut nna Michael W. Smith shi na mahkawn ai majaw, gung hkawng mat wa ai, Ancient World Ever True nga. Dai hpe ngai bai echo bai wa byin ai majaw, dai kaw e ngai na mungga hpe ga baw jaw byin mat ai lam gaw, Chyum laika gaw asak rawng nna galoi mung teng ai, teng sha teng ai i n rai law, hkrung mung hkrung ai mungga re ngu hpe, dai ga baw kaw dai ni jawm myit mang na matu ga saw nngai re. Chyum daw masum hpe gaw madung dat nna la da ai, 2 Timohti 3:16, Mahte 24:35 hte Shakawn Kungdawn 119, 160 ni hta mahta ai re. Rai jang gaw, matut nna anhte ndai ga baw kaw e myit mat wa re shaloi, Chyum laika ngu hpe wa myit yu yang, Bible ngu ai gaw English ga hkaw, Biblios kaw na byin pru wa nna, ndai hpe e Testament ngu na English hku bai byan ai kata kaw e Covenant, Agreement ngu ai, shaka la, anhte Jinghpaw hku gaw grau nam nak pyi rawng i, ga shaka la, mutual lawm ai, ndai lam hpe lachyum pru ai. Dai ngut nna mi ga shaka ningnan hta mung ndai, hpa baw ngu na ta, dingsa kaw gaw Torah ngu nna anhte direct translation wa pru ai rai yang, ndai Torah ngu kata kaw gaw, Karai Kasang shinggyim masha ni hpe jaw ai ga shaka, Mawshe kaw na lu la wa ai ndai tara kanu shayi sha n re i, shadik shatup ra ai Karai Kasang e jaw ai, shanhte hpe shaleng ai tara ni hpe shadik shatup let, ban hte ban lang sa wa ai Torah tara ni hte rau, ndai tara ni hte grau nna ni htep ai hku nna mi e, hkawn hkrang wa na matu, dai ni anhte langai hkrai mung chye na wa na matu byin tai wa lu gaw, Logos ngu ai mungga hpe anhte kahti galai kaw lawm sai, shi nan dagraw ai lam re. Rai jang gaw, Torah tara kaw na me e, Logos ngu ai lachyum hta gaw, Yesu shi nan mungga hkum shan tai ai ngu ai lachyum pru ai. Kup tsup ai Chyum laika buk 66 na shawng nnan hpe gaw, anhte AD 325 hte 30, 360 i, PowerPoint kaw madun da sai i, ndai laman hpe anhte mu lu ai. Ga byan ai hku na dai ni version law law mungkan kaw nga ai. NIV, NRSV, ESV, King James Version, amyu myu nga ai kata kaw na, Wycliffe Bible version hku na sha pyi naw gaw, 3000 jan i, 3700 jan rai nga i, dai lam, ndai mungkan kaw e ga gale nna shapraw sai, mungkan hta hpan law law mai hti la lu sai, Chyum mungga re ngu hpe e, ga nhpaw hku na shachyen mayu re. Rai jang gaw, ga baw kaw mahta nna myit mat wa ten hta i, ga baw kaw mahta nna myit mat wa ten hta, Chyum laika gaw asak rawng nna galoi mung hkrung ai teng ai ngu hpe anhte bai wa myit lu ten hta, ga ndai hpe bai wa myit dai re. Ga si, Karai Kasang nan mung ndai aga hpe lang ai, hpan ai hpe e, asan aleng sha, ga shaka ningpawt ninghpang kaw na anhte mu lu ai i, ningpawt ninghpang langai masum kaw na, nhtoi tai u law, nga jang, nhtoi tai mat ai. Chyum laika kaw mu i. Ndai gaw, hka tai u, lamu madin tai mat u nga, ga hkaw hte nan Karai Kasang hpan ai. Next. Ga hkaw hte nan Karai Kasang hpan ai majaw, aga kaw e, anhte gaw power rawng ai. Ntsa na ma kasha hpe ga hte dup manat da ya hpe anhte mu lu na re. Ga hte masha hpe sat ai re. Ga Shagawp 18:21. Shinglet gaw si hkrung si htan hpe up nga ai. Ga kaw power gai nga. Ngai kaji yang ngai hpe nta sa chyai manam langai. Ya, ndai hkan nau ni num kasha law ai, ma htu ma htang ma kai, ndai gaw ma kai i, aga ma kai gaw n tsawm la ai, shwe twe zawn zawn nga, ya ngai dinggai tim n malap ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte ya sumla kaw mu ai ma hpe anhte mu na re. Ma ndai du kaw e hpa hte gyit hkang da a ta, lata kaw e ga lata mu ai words ni rai nga. Ma ni hpe manu n pru hkra, n dan hkra, nta kaw e jahkrit ai shama ai ma sha n re yaw. Dai ni anhte shinggyim wuhpawng kaw mung, hpa baw mu lu ta, ga hte mawng ai. Ga hte masha hpe shamau ai. Facebook kaw moi ndai lapran nhkawng masum ya kaw mu nga i, ban kaw sa gasat nna tai yang, nanhte ndai gaw atsawya pai ngai gumhpraw re nga, ndai gaw anam kun kadai kun she hpe ngai mu dat sai gaw. Rai nga, ga hte shamau dat ai ten hta, pyada hpe hpung set na ni wa lagut ni hpe ahkaw ahkang jaw ai le i, dai du hkra sha mabyin hpe jahkring na re, tsun mayu gaw, ga hta power nga ai re. Si hkrung si htan mung ga hta noi ai re. Dai ni anhte lang ai language, language is the house of being nga nna me e, Martin Heidegger ndai wa tsun da. Dai ni aga gaw power nga ai rai timung, shinggyim masha ga gaw power gade law law, that idea, that byin ai. Dai hta n-ga limit nga ai re. Ga shadawn hku na nga jang gaw, anhte yi lu nga kaji yang ngai ma ni hpe mung jahkrit ga, dai ga si sha ngai hpe nta masha ni jahkrit ga rai nga. Ningsin sin wa nna shinggan de pru wa jang, yi lu, yi lu nga, yi lu, meaningless re. Rai tim, ndai aga hkrung wa ten hta, generation by generation lang wa ten hta, yi lu, yi lu nga gaw, ma ni hkrit ai ga tai wa re. Dai majaw ga kaw power rawng ai re. Adik pye nga wa re. Rai timung, ndai anhte shinggyim masha lang ai ga hta e, grau nna namnak rawng ai Chyum laika gaw, hpa majaw wa mi hkrung a ta, ngu hpe anhte myit wa ra nga ga ai. Ga gaw, anhte generation by generation rai yang, galai mat ai. Moi ngai chye na gaw, hkaw nga yang lama ma jum yang katsi dum ai. Dai ni hkaw nga la kasha ni, shabrang ni, num mahkawn ni hpe tsun yang gaw, ha, di saw masaw bu chaw de nga lachyum pru i. Ga gaw ban hte ban gaw shai mat wa ai re. Ga kai hot ai nga jang kahtet ai n re ai, sexy byin ai, tsawm ai nga lachyum bai pru i. Dai re majaw gaw, ga hta e ndai lam rawng ai re. Rai yang, ndai anhte chye ai n-gup aga hte wa mi ndai mungga hkrung ai kun? No. Jawm myit wa ga. Next slide. Nambat langai hku nna, hpa majaw galoi mung teng nga a ta? Chyum laika buk hpa majaw teng ai, mungga hpe rau sha jawm hti ga, ndai kata kaw na, slide kata kaw na, hpa majaw hkrung ai, gai rau, Karai Kasang a Hpa majaw teng ai, ndai gaw, Karai Kasang shi nan shaleng ai hpe ka ai re majaw teng ai, hkrung ai, i, dai hta e laklai ai gaw, masha marai shi kanu kawa n bung ai kata kaw na masha marai shi, mali shi, aten context n bung ai, shara n bung ai kaw, ka mahkawng mat wa ai ten hta, su sau mu, ndai hpe byin tai wa na matu, mahkawng ai aten ladaw gaw, 1000 jan mat wa. I, anhte PowerPoint kaw mu sai. Dan re ai time period, location, context n bung ai kaw, ka mat wa ai rai timung, hti la yu yang, book form hku na pru jang, unique byin taw re. Laklai ai re. Dai gaw wenyi shung na mai galaw lu ai lam chyu rai nga ai. Chyeju hte next slide. Dai rai majaw, Karai Kasang e shung ya ai ga si rawng ai Chyum laika re hpe anhte mi yet, Yawhan kaba 1, kaji 1 kaw na 3, kahti 4 kaw rau sha jawm hti sai majaw, ngai dai hpe n hti sai, PowerPoint kaw gaw anhte mu sa na re. Lahkawng ngu na chyum daw hpe ngai hti na, Esaia 48, tsingdu hkraw mat nna, nampan ywing mat nga ai, anhte a Karai Kasang a mungga chyawm gaw, htani htana grin nga na ra ai. Everlasting situation hpe madun ai. Sumsing lamu hte ginding aga lai mat wa timung, grin nga na, Mahte kaw lawm ai re. Mungga hte n-gup aga, Karai Kasang a n-gup aga hte hpan ai, Karai Kasang shi nan mung n galai shai ai majaw, shi shaleng ai ga ni, dai ni anhte laika hkrang hkru lu la ai rai timung, n galai shai na re. Malaki 3:6 kaw rawng ai, "I, the Lord, do not change." Change n byin ai Karai Kasang re. Dai majaw shi tsun ai ga ma change n nga ai. Sorry law, nanhte moi, ngai dai hku tsun shut sai, n lawm ai Chyum laika gaw change n byin ai re. Hebre 13:8 gaw, English hku tsun na gaw, "Jesus Christ is the same yesterday and today and forever." Galoi n galai shai ai re. Dai majaw, mungga shan dagraw ai Yesu mung n galai shai ai majaw, shanhte a mungga ni mung tutnawng e teng nga na lam proof kaba langai re. Lahkawng ngu na ga san gaw, hkrung ai, active byin taw ai, alive byin taw ai, hpa majaw ta, Chyum laika hpe rau sha hti ga. Nra hkrit hkraw hte, hkren ginhka chye nna, kraw lawang na, jep jeng lu ai atsam nga majaw, ndai lam gaw hkrung lu ai re. Dai re majaw, Hebre 4:12 kaw tsun sai hte maren, mungga gaw active byin taw ai jaw taw ngu gaw, jep jeng lu majaw re. Dai ni anhte yawng chye sai, AI kai rai na shamau ai, kalang kalang ngai chye mayu hpe, ngai na sara ni hpe pyi ngai n lu san, AI hpe san yang, shi ngai hpe kalang ta grai chye htai ya. Anhte saka ni mung mu sai i, AI hte tsatyuk galaw nna ya dai ni, anhte masha n-gun kaw galai shai na shara shagu grai lang wa ai. Saka langai mi kaw gaw, ngai chyawm gaw n yu tim, saka yu ni hti dan ai. Hkum na zing na matu da, AI ni hpe lang nna ku yang, AI wa shabyi bye ya ai, nga i ya. Hpa baw hpe tsun mayu ta, hkan za chet n lawm ai. Dai ni, wenyi n lawm ai. AI jak gade wa mi ningtawn shaga wa ai nga timung, ndai hpe e active htani htana hkrung lu na matu yak ai gaw, masha galaw ai ga re majaw, masha gaw shamau hkrum ai rai tim, ndai lam gaw grin na lam n rai nga ai. Limit nga ngu hpe tsun mayu re. Wenyi hpe n hkra lu ai re. Wenyi hpe n shamai ya lu ai. Asak ningnan hpe n jaw ya lu ai hpe mu lu ai re. Hpa n re ai, ndai AI anhte hpe shamau ai ten hta ma-am mat na lam mung, anhte n rawng nga ga ai. Ndai daw kaba lahkawng kaw e anhte bai matut mahta nna ga baw kaji hta bai myit wa jang, hpa majaw galoi mung hkrung a ta? Chyum laika gaw teng ai mung rai sai, jaw ai mung rai sai, hpa majaw galoi mung hkrung a ta, ngu hpe kaji hku na bai wa myit yu shaloi gaw, anhte ga baw kaji A gaw hpa baw atsam nga ai ta aw? Kutsup ai, perfect, unique byin ai ngu hpe tsun mayu re. Hpa majaw perfect, unique byin a ta? Past situation, present situation, future situation mahkra hpe ndai kaw ginchyum nna shabawn da ai hta n-ga, ndai kaw tsun taw nga chyum daw ni gaw sakse madun ai. Ningpawt ninghpang 1 kaji 1 kaw gaw anhte mu lu ai i, shawng ningpawt e Karai Kasang sumsing lamu hpe ginding aga hpan ai nga chyum daw mung lawm ai. Matut nna Yawhan 1 kaji 1 kaw na 2 hta mung, mungga gaw Yesu hkum shan dagraw ai. Moi kaw na chyalai nga taw sai lam. Present hta gaw hpa baw lawm a ta? Na a mungga nye a lagaw a pyengdin hte nye a hkrun lam a nhtoi re. Dai ni hkyak hkyak gaw, Yesu anhte hte rau n nga ai rai timung, hkum shan dagraw hkrum sai Yesu e sharin da ai Teaching of Jesus ni ndai kaw lawm ai majaw, ndai gaw anhte a matu ninghtoi tai wa re. Dai re majaw gaw, present situation na matu mung, ndai gaw perfect books rai taw ai re. Matut nna future na matu mung, atsawm sha shadum da ai law. Yawhan 14:2 kaw e, ngai gaw npawt kaw nna jahtum du hkra mung, moi chyaloi nhkoi kaw nna garai n byin ai amu ni hpe mung shapraw dan nngai, matut nna hti mat wa, dai gaw Esaia 46 kaji 10, Yawhan 1:14 kaw na 22 gaw, htaw kaw ngai wa mat ai gaw shara lajang na matu wa ai, nga gaw, future plan hpe mung ngai atsawm nanhte hpe gaw gap ya ai yaw, ngu hpe mungga kaw ama hkan ai hte shadik shatup da lam re. Ndai hku sha i nga shaloi laklai ai gaw, buk ting hpe bai wa hkaja yu yang, hpa baw laklai lawm a ta nga jang, past, present, future mahkra hpe ginchyum da ai kata kaw e, chyum ga ni hte mung shi anhte hpe i n-gun naw jaw da ai law. Ningpawt Ninghpang 1, kaji 1 gaw, shi gaw hpan ai wa re da. Chyum laika bung mahkra a ka-ang te te, dai ngut nna chyum daw ka-ang yang yang kaw hpa baw wa ang a ta nga jang, masha hpe hkum kam hpa, ngai hpe kam hpa u, hpa hpe tsun mayu ta? Ngai gaw hpan ai wa re, Chyum laika daw kaba 1 kaji 1 Ningpawt Ninghpang kaw ngai tsa da sai. Dai hpan ai wa hpe kam hpa u, ka-ang te te kaw anhte hpe shadum ai, ka-ang yang yang kaw, ka-ang chyum daw. Dai ngut nna me e jahtum chyum daw kaw yaw, Shingran 22 kaji 21 kaw, ndai laika buk ting hpe nang hkam mara n mai galaw ai, anhte shinggyim machye machyang hte nang kam mara n mai galaw ai, hpareng hparan ai, authorized ntsa kaw nang n mai nga ai. Rai timung, ndai chyoi pra ai Chyum laika hpe e atsawm sha hkan nang hkan sa ai wa chyoi pra ai ni hta galoi mung simsa ai lam gaw anga nga u ga, nga nna ginchyum da re. Dai re majaw gaw, ndai the whole books gaw unique byin ai lam re. Matut nna, ya hkyak hkyak mung dai ni anhte hpe hpa shadum a ta? Ndai chyum daw gaw, loi gaw galu tim rau sha hti ga, chyeju hte. Chyeju n chye dum ai ni, n chyoi n pra ai ni, n ja n hpra myit n rawng ai ni, masin n si hkraw ai ni, marai n rawng ai ni, myit mase ai ni, mayun gumlau ai ni, sadi n dung ai ni, myit saw myit dap ai ni, Karai Kasang hpe tsawra ai hta, tinang a pyaw daw lam hpe grau sharawng ai ni rai nga ma ai. N mau ra i, anhte gaw dai ni ga tsun chye. Ga, dai ni na prat gaw hpa sim, hpa wa mi byin wa sai kun, num shada da, la shada da, mung kanawn ai da, mahkra gaw mungga kaw tau nau rawng ai lam re, alak mi n sang lang sai, sumla mung lawm ai. Dai ni anhte a hkrum sha nga makau grup yin i, chyum daw na makau kaw, ja gumhpraw mayak mahkak, dai ni anhte hkrum sha ai tsinyam tsindam ginlut ai lam mahkra hpe e, myit mada lam shalawt lu ai lam, mi yet Chyum laika hta rawng ai, shangai ai kaw na jahtum, slide kaw lawm ai i, jahtum du hkra, gara hku anhte nga pra na ngu ai mung, ndai kaw guide rawng chyalu re ngu hpe, kalang mi bai shadum la lu hku re. Rai jang, matut nna, ga shakawp 26 hta mung, ndai gaw anhte hti hka ja yang, anhte hpe nyan jaw ai, nga nna tsun nga re. Dai re majaw gaw, Chyum laika gaw, dai ni anhte hpaji byeng ya a matu, arawn alai a matu, wenyi tengman ai lam hpe jahkum sasup ya perfect byin ai majaw, ahkrung nga ai re. Chyeju hte slide 15. htani htana hkrung ai hte asak lam de woi ai re. Dai ni mungkan kaw makam hpung law law nga ai, hti na laika buk law law nga ai, anhte ndai kaw n rawng ai hta mau nan re laika buk ni law law nga ai rai timung, ndai laika buk chyu sha, eternal life de woi sa laika buk. Dai re majaw gaw, htani htana de woi sa laika buk, Chyum laika re majaw, ndai laika buk chyu sha, dai ni anhte hpe hkye hkrang la ai de lam madun ai re. Dai majaw, anhte gaw Chyum laika gaw hkye hkrang la ai lam de lam woi ai. Matut nna, anhte hpe myit mada lam jaw ai. Dai ni anhte hkrum sha nga ai mayak tsinyam tsindam, majan n nga, ja gumhpraw n nga, dai ni langai hte langai hku hkau mazum ai lam n nga, mayak manghkang amyu myu kata kaw e, dai ni anhte hpe, ndai mungga hpe hpaw hpyen hti ten hta, anhte myit n-gun atsam lu la ai re. Kasa daw kaba 4:12 hta mung rawng nga ai, mying ningsang shaje n nga ai, kanang mung n nga ai, Chyum laika kaw rawng ai re. Dai majaw anhte gaw Madu Yesu a asak hkrung lam hpe ndai kaw na hti ra ai, jap jeng ra ai, dai aten ahkying hta she, galoi mung teng ai Hkristan ni, galoi mung jaw ai, mungga gaw galoi mung ahkrung ai ngu tsun lu ai lam re. Dai re majaw, kaba 3 kaw hpa baw myit lu ta? Galoi mung teng ai, galoi mung continuous rai nga, galoi mung, ndai hpe e proof lu galaw na gaw, Karai Kasang gaw laika buk jaw da sai, galoi mung teng ai law, hkrung ai law ngu hpe sakse galaw na matu, Karai Kasang gaw anhte hte pawng nna she bungli galaw re, human participation ra re, dai hpe anhte myit dum ra ai. Nambat 1 hku na ha kaji gaw, hpa baw kun daw tung chat lawm mat wa i, mi yet na slide hpe chyeju hte, shawng na chyeju hte. Dai re majaw gaw, hpa baw ta ha masum lawm ai. Langai gaw, hti ai, lahkawng gaw, hkai tsun ai, masum ha gaw, hkrung re. Ndai lam hpe mu lu ai re. Dai ni matut nna mung, ndai lam hte hti ai ngu hpe wa myit yu re shaloi gaw, Mahte 4 kaji 4 kaw hpe wa tsun na re, ka-ang na chyum daw re, masha gaw muk hte sha sak hkrung ai n re, hkumhkrang hkam kaja na matu, lusha grung hkra sha ai zawn, wenyi hkam kaja na matu, malu masha ahkyak ai, makau kaw na sumla hpe yu yang, anhte hpa sha bang yang, hpa galaw wa, ya ngai sau law law sha yang, nye hkum hpum sau wa. Dai hte maren, n hkru n kaja ai hpe law law yu ai, n hkru n kaja ai hpe law law tsun shaman yu la shamang shakyang yang, dai hpe sha ginlen ai ni anhte tai chye ga ai re. Muk hte sha sak hkrung ai n re, nga chyum daw re. Roma 10:17 kaw mung, kamsham ai ni kaw na lu la ai kaw na, kamsham ai, dai kaw na anhte lu ai i, na la ai kaw na mung dai ni anhte makam hpe hti nna hti ya lu ai, ngu hpe Chyum laika Roma 10:17 kaw mu lu ai. Slide 19 de bai sa ga nga jang, hkai tsun ai. Ndai hkai ahkyak ai. Hti mung hti la sai, ngai gaw ndai Chyum laika hpe gade lang hti sai law, nga makau grup yin hkan tsun ai ni mung na ga, nang ndai hti da sai hpe, gara hku hti sai kun? Grai ahkyak ai. Hti ai, sharing, teaching, ndai gaw grai ahkyak ai re. Dai ni hti ya ai marai masum hpe ngai slide kaw madun da i. Langai gaw John Wycliffe re ai. AD 14 ka-ang hkan e English masha ni law law, anhte masha ni gaw mungga hpe n hti jang n mai sai law nga wenyi katu pru wa. Dai aten na puk ni myit n su wa ai. N hkru wa ai ni hpe shi mu ai ten hta e, mungga hte woi hti, hkum ngau shagu hti ra ai, nga myit makun wa majaw, laika translation galaw wa ai re. Vulgate version kaw na English version de kadun dawk tsun ga nga jang, galaw ai. Ndai process galaw ai majaw shi hpe n ju n dawng ai ni law wa ai. Mungga hpe hpra hpra lu na matu, Latin ga n chye ni hpe shi tara hkaw sara ni mung san ya hkra, mungga hpe mungga gale hkra rai na woi galaw ai. Akyu ara gaw, shi hpe e shakawn kau ai, shi a magam amu ni hpe mung wan nat kau hkrum ai, ndai zawn rai nna si ai ten du hkra i, puk Martin 5 kaw nna shi a dead body hpe wan nat kau ya nna, Swift hka ngu ai river kaw shayawng kau hkrum ai, labau nga ai re. De hpang na makau na gaw William Tyndale ngu wa re, Chyum laika hpe ga gale wa re. Shi mung gara hku nan gale ra a ta? Hkrit tsang ra majaw, England mung kaw nna me e, shi ndai gyam ai ni nga majaw, Belgium, Germany, France du hkra hprawng mat wa i, Germany kaw mung tsawmra daw jan ngut mat wa tim n shim ai. Rai yang, jahtum hku na tsun ga nga jang, hkawhkam jan Anne Boleyn hpe du hkra shi na ga gale hpe lu ap kau da ya nna, shim lum lam n lu shi ai. Dai aten ahkying na, makam hpung na, Asi, English ni gaw shi hpe hpa baw ta lagyim maja nga majaw, hpang jahtum e gaw Belgium kaw shi hpe e ndai zawn rai nna, sat hkrum ai hpe e anhte mu lu ai re. Jahtum ngu na gaw anhte yawng chye kadai kun? Atoi gaw re, kadai rai hpang jahtum na gaw? Ola Hansen, n mai malap ai. Ya sinna ga kaw na, Jinghpaw mung du hkra wa ai, arang bang ai. Ya ndai kaw nga na sai ni, anhte Jinghpaw mung du wa yang pyi, hka shin yang pyi, naw, aka, ka, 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 ndai hka loi lum lum n nga nga le. Namdum, shinggan pru jang mu, i ura baw rai yang she mai law, gai kan manu ai, du wa ma ai. Rai jang gaw, ndai ni hpe bai myit dum yang gaw, ga, ya ngai ning kaw bai du wa yang, chyeju dum n ma. Comfort zone kaw nna me e mala la re de sa ap nawng ai hta n-ga, ya mungga ahkrung ai re hpe chye majaw, law law nga ai, dai ni law law hpe n tsun sai, masum hpe ngai lata la lam gaw, mungga hkrung ai, teng ai, jaw ai ngu hpe ndai kaw chye nna hkawn mat ai ten hta, hti ya ai ni rai nga ma ai re. Ahkyak ai re, ahkyak ai i. Hti ya ai ni a majaw sha, dai ni anhte mungga lu la saga ai re. Jahtum na slide hpe anhte yu ga. Dai re majaw gaw, hti ya ai ndai hpe hkrang shapraw ra ai. English sumla kaw na hpe yu ga. Hpa baw da rai, Chyum laika ntsa kaw na ga si, saved by the word. To do the word. Hti la, chye la, hkai la ngut ai hte mung n ngut ai hku rai nga, practical field kaw yu ra, n loi la ai re. Ndai lapran ngai mung ndai myit dum ai. Hti la n manu ai laika ga si wa mi, baw hpraw wa tim rai wa sahka kun? Dinglik yu hpa re. Hkristan tai ai 40 n ka lawm sai, 50 n ka lawm sai, 60 n ka lawm sai. Masha ni hti manu ai mungga rai sai kun? Dai ni anhte hpe bai kalang mi Bible Sunday kaw shadum ai lam re. Ndai slide kaw bai anhte mu lu lam gaw, dai ni anhte mungga hpe hti htai ai hta n-ga, jai lang ai hkrang shapraw ai nawku hpung ni mung, authority ndai ntsa kaw n mai nga re. Dai ni na anhte shinggyim wuhpawng ni hta, mungga hku sa ai law, makam kaji kawa ni hku sa ai law nga tim, kalang kalang, mungga a ntsa kaw shinggyim wuhpawng, makam wuhpawng ni, authority, gram la, gaw gap la rai nna, woi awn ai rai yang, moi na anhte hpung a kaji kawa ni, anhte mi yet 14th century de bai nhtang wa hte bung na re. No one above the authority re. Ndai authorized galaw ntsa gaw anhte kadai n mai nga na hku re. Next slide. Dai majaw, anhte Chyum laika hpe hti ai, hti ai, sakse hkam ai lam ni gaw, hkrung ai mungga re ngu hpe anhte gaw shaleng ai lam re. Dai ni anhte Yesu hte rau n nga sai n rai, mungga lu ai, mungga ga shan jaw da sai Yesu hte mungkan ga gaw rau nga ai re majaw, ndai mungga hpe hti la ai gaw, Yesu hpe anhte jahkrung ai ni rai na re. Mungga hpe jahkrung ai ni rai na re. Jahtum na slide gaw. Oh, dai ka-ang kaw slide langai i, ndai anhte ashe na majaw rai na re, laika, ndai Microsoft Word n bung mat na, Sara kaba Ola Hansen shaga bang da ga hpe AI hku nna masha ni share da hpe ngai bang da ga si gaw re. Rai jang gaw, sara kaba htet kau da num htet ga mung nga i, Jubilee poi kaw anhte hpe sara kaba 50 ning hpring man maw kaw jaw da rai nga. Rai jang gaw, ndai kaw e hpa tsun a ta nga jang, ndai Chyum laika hti nna galu kaba wa mu nga anhte hpe makam mungga jaw let shaman ga tsun ai. Dai ni anhte hti la sai, chye sai, shaning 50 ning kaw mat na nga amyu ni masha prawn sai. Rai tim, hpa baw naw ra nga a ta? Galu wa sai, makrim makram tsan ai kaw na, sinna mungdan du hkra galu wa sai, kaba wa ai kaw dai ni anhte dang mat ai, chyat taw ni re. Ban lahkawng masum sha masha, ban masha tai ai. Kaga, Myen mung kata kaw pyi naw kaga hpunau ni hte shingdaw yang anhte gaw civilized byin ai kaw gai naw hpang hkrat ai. Rai tim, dai ni anhte galu wa ai rai timung, hpa majaw kaba kaw dang mat a ta? Myit n hkrum ai re. Ndai kaw du ai, 10 ning n du shi ai, anhte na i, n bung wa, chye n bung wa ai rai nga, doctrine shai na mung n rai law. Myit n hkrum ai re. Kaba ai hpe anhte n lu kaba la lu ai i, galu ai ngu maga de gaw mu lu ai zawn zawn rai timung, bawng ring kaba wa ai ngu de, dai ni anhte nawku hpung law law kaga n re, dai ni anhte KBC kata kaw nan byin nga mali ai re. Dai re majaw gaw, sara kaba htet kau da ai gaw, ndai mungga hpe hti nna galu kaba wa mu, ndai hta she nanhte amyu ni tsi lung mu, kahkyin mu, ndai mungga hta she nawku hpung hpe mung kahkyin mu, ngu ai lachyum re. Dai re majaw gaw, sung sung myit yu na lam nga ai re. 2 Korinhtu kaba 3 kaji 3 hta hpa baw lawm a ta? Tsi hte n re ai sha, hkrung nga ai Karai Kasang a Wenyi hte bai, lungpa hta mung n re ai sha, hkum shan a kraw lawang e ka da nga ai, anhte a lata hte lajang da ai Hkristu a laika nan, nanhte rai nga myit dai gaw, dan dan leng leng rai nga ai re. Dai ni anhte gaw Chyum laika buk hpe sha Karai Kasang a Chyum laika buk shadu ai. Ndai hpe hkam la, yin la, kamsham sai ni gaw, ndai kata kaw shara la nna, masha ni yu ai laika re. Dai re majaw gaw, anhte ni gaw Karai Kasang a mungga hpe galoi mung teng ai, i, hkrung nga ai, ngu ai sakse hkam na ni rai nga malit dai re. Jahtum a Chyum laika hku nna me e, Madu Yesu Hkristu a chyeju gaw chyoi pra ai ni hte rau anga nga u ga law. Chyeju kaba sai.